Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi-nneɣ n wass-akini, ass wis 24 di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Ad d-nawi les résultats, ad d-nawi mahat kra les commentaires ɣef wayen icudden timliliyin i d-yellan ass-akini, tameddit-akini, deg inurar n tmurt n Lezzayer, di ccerq, di lɣerb, d wanda nniḍen. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi ɣef wayakini, ad d-nawi yiwet yiwet, ad nezwir imahat s terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i ixedmen match nul di Ɛin Mlila, nniqal texṣer 1 yiswi ɣer ulac. Taggara, deg uḥric wis sin, tessaweḍ, terra-d, téquilibré, terra-d, tégalisé-d, tfuk temlilit 1 yiswi ɣer 1. Timliliyin nniḍen, ad d-nini kan d Sṭif akked la JS Saoura, d nutenti i irebḥen s waṭas deg wass-akini wis 24, 24e journée, imi nutenti rebḥent, la Saoura terbeḥ Magra, terbeḥ la Saoura, terbeḥ deg wakal-is, la Magra, s 1 yiswi ɣer ulac, i lweqt ideg Sṭif terbeḥ Ḥusen Dey, 3 yiswiyen ɣer 2. D yiwet temlilit akka tettwalim, 3 yiswiyen ɣer 2, lmeɛna-s tcudd mliḥ taluft, niqal terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac, umbeɛd tégalisé-d nnad, umbeɛd i taggara Sṭif terbeḥ. Ad nini kan diɣenni Lmuludya n Lezzayer, ula d nettat niqal terbeḥ taggara, ula d Relizane tuɣal-d, tfuk temlilit, 2 yiswiyen ɣer 2. Anwa ara d-nernu nniḍen? CRB, ḥaca nettat, ula d nettat akka am Sṭif, ça va, texdem lmejhud-is, terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat l'Olympique Lemdeyya. Ass-akini, Burǧ Buɛrariǧ i tikkelt tamezwarut terbeḥ timlilit deg wakal-is, 3 yiswiyen ɣer 2 zdat n Paradou. I lweqt ideg l'USMA texdem 0-0 nettat d Qsenṭina. Biskra terbeḥ deg wakal-is 2 yiswiyen ɣer ulac, bac kan Biskra d tinna i d-itteddun ass n 4 yunyu-yakini, akken teẓram, ad turar la JSK yid-s dinna di Biskra, ass neɣ, amek ara s-nini, les quarts de finale n la Coupe de la Ligue. Donc, ad turar dihina yid-s, lmeɛna-s, fehmut-tt ma tfehmem-tt akken tt-fehmeɣ. Donc, d wikini i d les matchs n wass-akini, ur ẓriɣ ara kan ma yuli-d le classement sɣur la, amek i s-qqaren, la Ligue de football professionnel, nettat i t-ixeddmen de façon officielle, donc bac kan ur nɣelleḍ ara, ar tura ulac, ur d-yuli ara. D acu kan, nezmer ad d-nini à peu près, akkagi tura, amek le classement, ar wanda ara yessiweḍ le classement, anda t-rriɣ le classement-nni, surfut-iyi, chaque fois ad t-id-heggiɣ, ad iyi-iruḥ. Le classement, daymen Sṭif, ɛla kulli ḥal, attan deg umkan amezwaru, attan dima deg umkan amezwaru, puisque terbeḥ ass-akini nettat, donc i 47 ad taweḍ ar 50 tneqqiḍin, ma ur ɣliṭeɣ ara, ttrajiɣ ad d-afeɣ le classement-nni anda yeqqel, akken s-yenna winna, ad yečč Rebbi aqerruy-is. Voilà, tesɛa 47 tneqqiḍin, ad tuɣal tesɛa 50. La JS Saoura tesɛa 43 tneqqiḍin, ad tuɣal ad tesɛu 46 tneqqiḍin. Lmuludya n Wehran tesɛa 43 tneqqiḍin, ad tuɣal 44 tneqqiḍin. L'USMA i d-nenna texdem match nul, normalement texdem match nul, oui. L'USMA texdem match nul deg wakal-is, ulac ar ulac, nettat d Qsenṭina, donc ad terbeḥ yiwet tneqqiḍt kan, donc ma terbeḥ yiwet tneqqiḍt, l'USMA ad tuɣal 39 tneqqiḍin, la JSK diɣen 39 tneqqiḍin, pratiquement ḥaca CRB ara iɛeddin ɣer umkan wis xemsa. CRB imi terbeḥ, donc tesɛa 37 tneqqiḍin, ad tuɣal 40 tneqqiḍin, ad tɛeddi zdat l'USMA akked la JSK, imi sɛan tura akkagi 39 tneqqiḍin, lmeɛna-s la JSK akked l'USMA, donc l'USMA ad tuɣal ɣer wemkan wis setta, la JSK ad tuɣal ɣer wemkan wis sebɛa. Bon, wis sebɛa, c'est le même, sɛant tineqqiḍin kif kif. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef wass-akini, tilɣuɣa n wass-akini. Ur ẓriɣ ara d acu i tettwalim kunwi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, le micro est ouvert, ma tebɣam ad d-commentim la journée-akini, amek i twalam? Twalam le live i d-xedmen dinna deg umkan, la page officielle n Ɛin Mlila, twalam, tewwi-d à peu près, xas mebɛid, nettwali à peu près le match amek i yuraren. D acu i twalam? Ad ken-ǧǧeɣ d kunwi ara d-yinin, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, le micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tekkim, ma ulac, anwtet ad nɛeddi. Ur ẓriɣ ara wi llan, wi s-yan ad d-issiwel déjà, asawaḍ ɣur-wen. D ay zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ, d acu i twalam le match, ma yeɛǧeb-awen neɣ ur wen-yeɛǧib ara, d acu i tettwalim, amek i turar la JSK, déjà imi ur d-texsir ara, ça veut dire tkemmel i la série-nni, ur texsir ara, acḥal aya, d lfal lɛali, ma tkemmel akkagi ar zdat, voilà, d wagi kan i nezmer ad t-id-nini. Ad d-nini kan tura la prochaine rencontre, timlilit i d-itteddun n la JSK, akken teẓram, di Biskra, la Coupe de la Ligue, syin akkin, ma yella ur tɛedda ara ɣer les demi-finales, bien sûr, ma tɛedda les demi-finales, ad telɛeb les demi-finales ass n 8 maggu, ma ulac, imhat ad turar timlilit yettwaɛeḍlen, nettat akked CRB, akken teẓram CRB nettat éliminée di la Coupe de la Ligue. D wagi ara d-nini, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini. D acu kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, balak sɛeddaɣ-awen-id zgelli yiwen reportage i d-yewwi umeddakel-nneɣ Maǧid Alois, dinna di Lpari, ass-akini d ass agraɣlan n rruba n teqbaylit, neɣ tqendurt n Leqbayel, dinna di Trocadéro. Yewwi-aɣ-id kra n les images, ma tebɣam ad nɛiwed ad tent-id-nesɛeddi. En attendant, ma yebɣa ad d-issiwel wabɛaḍ deg-wen, akka ttwaliɣ dihin llan wid iseyyan ad d-ssiwlen, ur ẓriɣ ara ma ileḥḥu ara le Viber neɣ je ne sais pas d acu. Ttwaliɣ llan wid iseyyan ad d-ssiwlen, ur d-ɛeddan ara. Wala Voltaire, wala wina, lmuhim, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, neɣ yebluki, ur yebluki ara, ur yebluki ara, tzemrem ad d-tessiwlem ar Viber 07 72 13 80 80. En attendant, Ad nesɛeddi reportage akini n Maǧid, donc reportage n Maǧid di Trocadéro, ɣef rruba n teqbaylit. Ad s-nsel i Maǧid d acu i d-yenna. Surfet-iyi. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul, voilà, n Kabylie News Télévision. Aql-aɣ tikkelt nniḍen dagi, wid ad d-ali. Suref-iyi a Maǧid, suref-iyi a Maǧid, suref-iyi a Maǧid. Suref-iyi a Maǧid, mačči akkagi, ilaq akken nniḍen ara t-id-nesɛeddi, le reportage-akini. Donc, suref-iyi dqiqa, dqiqa, bac ad d-yali. Ilaq akkagi, suref-iyi, ouvrir avec, voilà, s wakini. S wakini. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imesfan n Kabylie News Télévision. Aql-aɣ tikkelt nniḍen dagi, di temdint n Paris, deg umkan umi qqaren Trocadéro. Suref-iyi a Maǧid, le reportage difficile ad t-id-nesɛeddi. Ur ẓriɣ ara acuɣef, parce que ur t-nconverti ara, suref-iyi dqiqa bac ad t-id-nconverti, bac ad d-iɛeddi, ma ulac ṣṣut ur d-yetteffeɣ ara akken iwata. Donc, dqiqa, voilà, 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 c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Ad wen-t-id-nesɛeddi dqiqa, reportage n Maǧid. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imesfan n Kabylie News Télévision. Aql-aɣ tikkelt nniḍen dagi, di temdint n Paris, deg umkan umi qqaren Trocadéro. Ass-agi, akken ẓran belli d ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel. Yernu ad d-iniɣ, ass-agi, tameɣra tameggazt akk i tyemmatin n ddunit. Bien sûr, ur ttuɣ ara tameɣra n gma. Ihi, ruḥeɣ-d ar dagi, temdint-agi n Paris, uɣruḥ-agi n Trocadéro, bac ad wen-d-xedmeɣ kra n ttṣawer, ncallah d tid ad ken-iɛeǧben. Ad d-ɛawdeɣ tikkelt nniḍen akken ẓran belli ass-agi, c'est une journée internationale de la robe kabyle. Ihi, tebɛet-iyi-d ihi. Atan ad défiler, ad ruḥen la Tour Eiffel. Un cortège à la Tour Eiffel. Ha-tt-an tezlit-agi lxaṭer n JSK. Ncallah ad trebḥem dagi contre Ɛin Mlila. Tezlit-agi n Maɛtub Lwennas. D lxaṭer les supporters de la JSK en général. Akka wihi, leḥbab. S wakka ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, akken ẓran belli ass-agi tameɣra-agi, neɣ la journée internationale de la robe kabyle, ur tettwaxdem ara akken, yani akken yelzem lḥal, imi timsulta n Fransa d tin iqerɛen, yumpicin tameɣra-agi, anda yerna qrib décidin ad ruḥen ad xedmen un cortège vers la Tour Eiffel, atta kan dagi ur tebɛed ara. Malheureusement que, voilà, donc, la police tugi, qqaren c'est interdit. Akka, lɣaci yella aṭas, akka wi ad ken-ǧǧeɣ di lxir lehna, wen-d-iniɣ ar tufat, ncallah ttṣawer ad ken-yeɛǧben. Bqaw ɛla xir. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i Majid, i d-yettɛawanen akka leqdic n Kabylie News Télévision, s lferḥ d ameqqran i d-nesɛedday les vidéos-ines. Ula d kunwi ma tebɣam ad d-tesɛeddim kra n les vidéos n wayen i tettwalim, anda ma tellam, mreḥba yes-sent, ad tent-id-nesɛeddi, u ad tent-npartaji, ad tent-walin wiyaḍ di ddunit merra. Donc, voilà, ma tebɣam ad d-nuɣalet ɣer le match n wass-akini n la JSK, ad d-nini kan, nniqal texṣer la JSK deg uḥric amenzu, umbeɛd iḥudd Rebbi deg uḥric wis sin, dqiqa 62, Ṭubal yewwi-d iswi, iswi tégalisé-d la JSK. Ma tebɣam ad d-nawit aniwa, bien sûr, anwi d-yekkan akkit, anwi d-yekkan di temlilit akini, wid i d-ikecmen tamezwarut, yekcem-d Bambuṭ, Mebarki, Karrum, Tizi Buɛli, Ben Crifa, Ben Ɛebdi, Uqasi, Ben Cɛira, Ḥemrun, yekcem-d dès la première mi-temps, donc capitaine, Boulahia, Ben Sayaḥ, wid i d-yeddan d les remplaçants, Ḥadid, Buɛaliya, Ṭubal, Rayaḥ, Neccaṭ, Cixi akked Ayt Ɛebdeslam. Ihi akkagi, nniqal i tikkelt nniḍen la JSK nniqal texṣer deg uḥric amenzu, taggara deg uḥric wis sin, iḥudd Rebbi, tégalisé-d, voilà, u teqqel-d finalement avec un match nul, tewwi-d yiwet tneqqiḍt, xir ma texṣer tineqqiḍin merra. Voilà, ad d-nini kan wid ikecmen d les remplaçants mbeɛd, nniɣ-awen tamezwarut Ṭubal d netta i d-yewwin iswi, i s tégalisé la JSK dqiqa 62, umbeɛd yekcem-d, donc, anwi d-ikecmen akkit, yekcem-d Neccaṭ deg umkan n Mebarki, Rayaḥ deg umkan n Ben Sayaḥ. Akken diɣenni yekcem-d Ayt Ɛebdeslam deg umkan n Ḥemrun. C'est inédit, hein, twalam, Ayt Ɛebdeslam deg umkan n Ḥemrun, défenseur à la place d'un attaquant. Iban belli Lavan yebɣa ad d-tuɣal s tneqqiḍt au moins la JSK dinna, yekcem-d dqiqa tis 84. Voilà. Wakkagi i tekfa temlilit, yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar la JSK d Ɛin Mlila. Ad d-nesmekti kan d akini di l'aller, la JSK terbeḥ Ɛin Mlila yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà. Nniɣ-awen nniqal ḍemɛeɣ ad d-tefk la LFP imahat le classement. Ar tura mazal ur t-id-tefki ara. Tiyi ad d-nesɛeddi le classement-nni, c'est plus officiel akken qqaren, uya ad nexdem leḥsabat nekkni. Neẓra kan Sṭif, bien sûr, tavansi ar zdat, terbeḥ, tewwi, terna tineqqiḍt nniḍen, neɣ snat tneqqiḍin ɣef trebbuyaɛ i d-ittabaɛen deffir, menɣir la JS Saoura. Lweqt ideg Lmuludya n Wehran, akken teẓram, nettat attan texdem ass-akini match nul, donc ɣef wayakini ad d-nini kan ass-akini Sṭif tessaweḍ 50 tneqqiḍin, la JSK 39 tneqqiḍin, ça veut dire tesɛa la JSK un retard n 11 tneqqiḍin. C'est pas négligeable, c'est important. D acu ad d-nini, ncallah ar zdat ad d-tuqem, ad d-tuɣal, ad terbeḥ timlilin i d-itteddun, xas akken timlilit i d-itteddun di tilɣuɣa, Tamezwarut, tella yiwet, la Coupe de la Ligue, ass n ṛebɛa-yakini contre, donc, contre Biskra, di Biskra. Ma di championnat, mbeɛd, timlilit balak ara d-yilin gar la JSK akked CRB, neɣ ad tettwawexxer ma d tinna, ad tili dima contre Biskra, les prochains matchs n la JSK, Biskra akked CRB. Amek CRB neẓra tuɛer ɣef la JSK deg zik-is, daymen trebbeḥ akk akini, neḍmeɛ abrid akini, balak ad tbeddel l'équation, akken qqaren l'équation neɣ lmuɛadala s taɛrabt. D waki kan ara wen-id-iniɣ, icba-d Rebbi teɛyam neɣ ulac wi d-issawlen. Donc, ad wen-iniɣ, ad d-nemlilet i tedwilin nniḍen. Kul ma yella kra ad t-id-nawi, bien sûr, c'est de l'information. Ad attireɣ l'attention-nwen diɣenni. Nekkni mi ara d-nawi vidéo, la vidéo-nni yettili un texte d'accompagnement i ukessar neɣ di le Top Chat, nettak-d les informations ɣef wayen yellan. Voilà. D waki zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ur ẓriɣ ara ma yella le blocage icudd ɣer numru-yakini ur t-ftiḥeɣ ara, ur t-ftiḥeɣ ara d ṣṣeḥ, balak d ayfi ur d-ittɛedday ara. Ad nwali ma yella tzemrem ad tessiwlem, ma yella fetḥeɣ-t wakini. Ẓriɣ ara acuɣef, inwet-iyi-d ma yella yella un blocage s Viber neɣ inwet-aɣ-id ma yella il y a un blocage. Il y a un blocage, même dakini iḥbes-iyi. J'ai un message pour vous. Voilà. Tanemmirt-ik, ncallah, Ḥmed, Mass Ḥmed, y a pas de problème. Voilà, yettbloki-yi winna akini. Yettbloki-yi. Yettbloki-yi, c'est matériel d aqdim. Voilà. Allah ɣaleb, ça fait rien. Tanemmirt-nwen i wid i d-yekkan akka yid-neɣ, i d-yeqqimen yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Wa d le son-nni, ur ẓriɣ ara acuɣef akkagi, ass-akini, même techniquement, il y a un problème. Techniquement, il y a un problème. Voilà. Surfet-iyi, hein. Voilà. Ihi akka. Ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad d-nemlil i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.